Урусатдин илимрин академиядин рагъ экъечӀдай уьлквеяр чирзавай институтдин директор, тарихдин илимрин доктор Аликберов Аликбер Къалабеган хва 1964 лагьай йисан апрель вацран 28-аз Дагъустан Республикадин Хив райондин Кук хуьре муаллим, филологдин хизанда дидедиз хьанва. 1986 лагьай йисуз Дагъустандин девлетдин университетдин тарихдин факультет яру дипломдалди акьалтӀарна. 1988, 1991 лагьай йисара Ленинграддин девлетдин университетдин рагъ экъечӀдай уьлквеяр чирзавай факультетда аспирантура кӀелнава. 1991 лагьай йисан декабрдиз 11 лагьай виш йисарин мусурманрин алим Мухаммад ад-Дарбандидин туькӀуьрунрикай кандидатвилин диссертация хвенва. Докторвилин диссертация рагъ экъечӀдай уьлквейрин тарих системдик кутуна чирун темадай 2020 лагьай йисан июндин 19-аз Урусатдин девлетдин гуманитар институтда хвенва. 1992 лагьай йисалай Урусатдин илимрин академиядин рагъ экъечӀдай уьлквеяр чирзавай институтдин тарих, археология ва этнография секторда кӀвалахзава. 1990, 1994 лагьай йисара Египетдин Каир университетда, гьакӀни Англиядин Оксфорд институтра эвернавай профессорди хьиз кӀвалахнава. 2010 лагьай йисалай Урусатдин илимрин академиядин рагъ экъечӀдай уьлквеяр чирзавай институтдин Юкьван Азия, Кавказ ва Урални Волгадин къерехар чирзавай сектордиз регьбервалзава. 2020 лагьай йисан августдин 19-далай Урусатдин илимрин академиядин рагъ экъечӀдай уьлквеяр чирзавай институтдиз директорвал ийизва. 130-далай пара илимдин эсерар кхьенва. Хизан ава, са хцинни са рушан буба я. И чӀаван играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Чун мад сеферда Москва шегьердиз мугьман хьанва. Къе чун Москва шегьерда лезгийрин ФЛНК лугьузвай федерал лезги милли автономияди туькӀуьрнавай са тарихдин конференцияда хьанва. И конференция Урусатдин илимрин академиядин рагъ акъатдай патай уьлквеяр чирзавай институтдихъ галаз санал туькӀуьрнавай. Къе чи мугьманни гьа институтдин директор Элекперов Элекбер Къалабеган хва я. Чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Куьн атурай, рагъ атурай. Рагъ атурай. Элекбер муаллимдихъ галаз чна интервью ийин патакай меслятдиз атанвай тир са тӀимил кьван фад, Низам муаллимди гаф гана хьи, Элекбер муаллимдихъ галаз чна интервью туькӀуьрдан. Алатай сефер за Гусейнов Абдусалам муаллимдихъ галаз интервью ийидай береда, за лагьана хьи, къвед сефер интервью чна Элекбер муаллимдихъ галаз авуна кӀанда. Низам муаллимди лагьана хьи, вичелай гьа карни алакьда лагьана ийиз. Адалди за крар алакьзава. Хьи Низам муаллимди чаз и куьмек гайи чукуна за адаз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Низам муаллим, Аллагь квелай рази хьурай хьи, куьне и кар кьилиз акъудна. Чи гунугдин къаст чи чӀал хуьн я, чи чӀал хуьн я. ГьакӀ хьайила чна чи гунугар виринни жуван хайи чӀалал тухузва. За Бакуда авай чи академикрихъ галазни, вилик кьиникь авай ксарихъ галазни, виридахъ галазни интервью лезги чӀалал тухурла, гьабуру лугьузва хьи, чавай лезги чӀалал хъсан рахаз жезвач. За лугьузва, рахаз жезвай жуьреда рахух. Вучиз лагьайтӀа чи чӀал, чи чӀал къенин юкъуз ЮНЕСКО-ди квахьна физвай чӀаларин цӀиргъин тунва. Чи чӀал 20 йисалай, 30 йисалай, 50 йисалай амукьда лугьузвай чӀал я. Заз гьабуруз лугьуз кӀанзава хьи, 3000, 4000, 5000 йис амукьнавай чӀал къе квахьун дуьз туш, къе чна ам квадарун дуьз туш. ГьакӀ хьайила чна и чӀал хвена кӀанзава, гьавиляйни чна чи гунугар лезги чӀалал тухузва. Регьбер муаллим, за сад лагьай нубатда ихьтин са суал гуз кӀанзава квез. Заз чиз, за куь уьмуьр кьуд чкадиз пайнава, сад лагьайди Хив, Куг, мектебдин йисар, кьвед лагьайди Махачкъала девлетдин университет, студентвилин йисар, пуд лагьайди аспирантура, Ленинград, гьа йисар, ахпанизни Москва, тарихдин илимдин институт. Чаз виридалайни марагъ къвезвайди куь Кугдин. Проходите, проходите. Виридалайни марагъ къвезвайди ма чайни атана чаз, гила чавай ихтилатар аваз. Секиндаказ. Заман са шейни за лугьун хьи, Элекбер муаллим пара галатнава, вучиз лагьайтӀа Эвелда мугьманриз. Элекбер муаллим пара галатнава, вучиз лагьайтӀа конференция гьелени давам жезва, куьтягь хьанач, эхирдиз атанва, куьтягь жеда са арадилай, са герендилай. ГьакӀ хьайила пара яргъи тавуна чна жи ихтилат авуна кӀанзава. Анжах зун Бакуда иниз атана интервью къачун тавуна хъфин дуьз туш. Регьбер муаллим, заз и Кугдин йисарикай пара марагъ я. Жи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуруз са Кугдикай, гьа девирдикай са ихтилат ая кван. Куг хуьр, адаз лезги чӀалалди Хъукьвар лугьузвайди я. Хъукьвар, амма са чидай инсанри лугьузва, адан тӀвар Хъукъварикай хьанвайди лугьуз. Хъукъвар лугьуз авайди я ихьтин хутариз ухшар авай. Тёрен. Вот, гьа хуьре зун хана 64 лагьай йисуз. И диде-буба зи а хуьряй тир, но чаз авайди я, вот, лугьузвайди я, чи чӀехибуру ихтилатар ийизвайди я, что чи хуьре авайбур, чи тухум Ялахъай лугьуз. Ахцегь райондин. И гьавиляй Алахар лугьузвайди я, и тухумдиз. Тухумдиз. Са ихтилат авурди я гзаф ажайиб. Къванда вуч ятӀани хьана лугьуз, куьгьне девирди, куровный месть лугьузвайди ма къван. Къан, къан. Ивид душман. Къан ва къан. Ивид душман. Ам вуч ятӀани хьана, са ихтилат вуч ятӀани хьана, са и лацу бермек алай итимдиз атана кьацӀай, адалди, лашуналди, яналда вуч ви кьилел алайди, вуч дамахар ийизвайди лагьайла, ида яна ма, биябур авурди итимрин вилик, ида яна ма кьена. Хуьряй экъечӀна. Хуьряй экъечӀна тухумни галаз. Им я, за чидач, им ихтилат яни, им туькӀуьрнавай гафар яни, ибур хасис ихтилатар яни. Гьавиляй, амма гьакӀ легенда хьиз авазва ихтилат я, риваят хьиз. Вот. Ялакъ и Алах, это абур мукьвал гафар я, мукьвал гафар я, но это са шей туш. Са шей туш. Гьавиляй за фикирзава, амма гьакӀ ихтилат, риваят я лагьана. Зи буба лезги чӀаларун, урус чӀаларун, абуруз лугьузвайди я, билингвизм лугьузвайди я урус чӀалалди. Кьве чӀалан, школади, илимриз, школади гьа лезги чӀал, урус чӀал чирун, вучиз лагьайтӀа урус чӀал лезги чӀалаз, например, месела, авай туш и итимдин папан родар. Вот. А гьавиляй лезгияр рахадайла, абуру урус чӀалалдини гьакӀ рахазва. Гьахьтин четинвилер ада кӀелзавай тир, чирзавай тир, кхьизвай тир гьа патай ктабар. Институт, школа лугьуз, Вад я институт, Тахо-Годидин, гьана кӀвалахзавай тир. Гьавиляй заз гъвечӀи чӀавалай бубадин ваъ, Махачкъалади, зун дидейрихъ галаз, бубадихъ галаз, аялрихъ галаз хуьре авай тир. И заз чизвай тир вири лезги шаирар, за кхьизвай тир шиирар лезги чӀалалди. Лезги чӀалал шиирар кхьизвай тир. Аман гьабурукай? Заз акъуд ама вине, чазни чир. За исятда къалуриз регъуьзва, но анжах рикӀел аламач зи ва, вуч чӀалал кхьей чарар ама, абур къе тахьайтӀа къекъвена кӀанда, къекъвена кӀанда, эхь. КилигайтӀа жеда. Ахпа заз Алирза Саидовади зи шиирар къалурайла, дахди, зи бубади, Алирза Саидова лагьана, о, лагьана, гзаф лагьана, интересно лагьана жедайди лагьана, гададиз авайди лагьана абур талантар. И вичи ктаб гана, гьана кхьенва, а ктаб заз гилани амайди я. И начинающему поэту, хъсандиз кхьенва ада. Заз квез гузва и ктаб, ам аваз, фикир аваз, на ви ктаб зазни гуда лагьана. Им Алирза Саида кхьенватӀа, ина зурба къимет. Конечно. Гьелбетда. Вот. Гьавиляй Байрам Салимов, Къурбан, Гьаким Къурбан, вообще чи дахдин дуст тир. Вот. Гьаким Къурбанан гьа институтда кӀвалахзавай тир ма? Къени кӀвалахзавай. Ана Шайдабег муаллим, ахпа Рамалдан Мирзоев, Рамалдан Рамалданов, Гайдаров, Гашаров, гьадахъ галаз кӀвалахзавачтӀани, абур директор, Милан, институт директор дуст тир. Вот, потом Гюльмагомедов, конечно, и чӀалан алим, Миланов, Букар Бекирович Талибов, абурухъ галаз, вучиз лагьайтӀа, и зи бубадиз кӀан хьана зун кавказоведениедиз физ, чӀалар чириз. Лезги чӀал и лезги чӀалар. Лезги чӀалан группадикай, группадикай вири халкьарин чӀалар. Гьавиляй за вирида чпи хъсандиз кӀелдайла са къачунвай абур кӀелдайла, ктабар за ацукьна лезги грамматика, табасаран грамматика, гьа ктабар чирнавайди ацукьна, гьавиляй мумкин я, гьавиляй за гвай тӀимил-шимил рахаз жезма исятда. Вот. А вахтунда Махачкъалади авазвай тир Совминди группа лугьуз, Тифлисдиз дугурзавай тир кавказский чӀалар чириз, кӀелиз. Гьана университетди авазвай тир гьахьтин группа, гзаф къудрат, кавказоведениедин гзаф ахьтин машгьур чка тир гьабур чирзавай гьа университет. Гуржи пешекарарни авай. Авазвай тир. Вот. Ахпа заз кӀанзава тарихвал, тарих чӀала, тарих патав физ. Вучиз лагьайтӀа, зун чӀехи хьанвай чка, чи кӀвал алазвайди я и сурарин, лап-лап куьгьне сурарин къвалал. И чи гьам зун чӀехи хьайи чка я ман, гьаят я. Ана авазва ихьтин кхьенвай, араб формади кхьенвай орнаментарни, гафарни, садазни кӀел тежедай гафар. Вучиз лагьайтӀа садбур авазва ихьтин саркофагар хьтин ихьтин къванер, гьабурал кхьенва куфический лугьуз, исятда куфи жуьреди кхьенва, куфический кӀел тежедай хьтин гафар, даже фекьийрикай кӀел тежедай шейэр. Заз, конечно же, гьелбетда, кӀанзава чир жез и чуьллера, и рекьера, и хуьрера вужар фена, чун чӀехи жедалди, чун акъатдалди, чи диде-бубаяр акъатдалди, вуч халкьар фена, вуч дявеяр хьана. Гьавиляй зун экечӀна тарих факультетдиз, Дагъустандин гьукуматдин университетдиз. Ваз гьам гьа кӀвалах чизва ман, са шумудра чи арада ам хьанвайди я, гьуьжетунар ман, ихьтин ихтилатар. лезгийрин литературадин чӀалал государство лугьузватӀа гьукумат я. А туьркверин ана девлет я. Инал гаф лагьай вахтунда девлетдин университет лагьайла, за хъуьруьн акатна. За кван за, Аликбераз кӀвалахдикай хабар жедани, ида вуч лугьуда. Вучиз лагьайтӀа Элекбер муаллимди Дагъустанда кӀелнавайди я, ада литературадин чӀал чирнавайди я, ада гьукуматдин университет кӀелайди я, ма, девлетдин туш. Чна девлетдин кӀелна хьи, чна вуч? Чна Бакудин девлетдин университетда кӀелна. Ахпа атӀа пата Аликбер лугьуда, ма, туьрк формади. Чи чӀавалди, Дагъустанди Аликбер лугьузвайди. Б лезги чӀалал авайди хьи. Авайди. И вот ФатӀима лугьуда чна, ПатӀима, ПатӀима ва чаз Фу, Бу, ТӀу. Вот. Лезги чӀал муькуь Дагъустан чӀаларни галаз гзаф куьгьне чӀаларикай я. Гьавиляй 8000 йис идалай виликди абуру хьанвайди я, басламиш хьанвайди я, абур уже чара жез. 8000 йис идалай виликди. Гьавиляй лезги чӀал гзаф са слог авай чӀал я, вири гафар са слог я, куьруь яз хьайитӀа слог, гьакьван, амма куьгьне, амма адан куьгьне чӀалан признак я лугьуда. Элекбер муаллим, къейд тахьамаз ихьтин суал гун квез за. Куьне лагьана хьи, ктабдал Алирза Саидова кхьенва хьи, за умудзава хьи, куь ктабни заз къабулда лагьана. Гила гьа адан Алирза Саидован хатурда шииррин ктаб акъудун дуьз тушни? Гила куьмек гайитӀа, чӀал хъсан, дерин чидай инсан. Куьмек гудан гаф. За гила къе тахьуй, са маса пака хьуй, къалура чаз, чазни къалура, чазни. Элекбер муаллимди 8000 йис, 5000 йис, 2000 йис идалай вилик хьана, 500 йис идалай вилик хьана чара къекъвезва. Вичин кӀвале 30 йис идалай вилик хьана кӀвале чара жагъур тежен дуьз туш ман. Жагъурна кӀанзава. Зун пуд югъ идалай виликди Ирандай хтанвай ман. Гьана абуру хабар кьазвай ман, Иранрин халкьарин, гзаф ректорарни хьана, Академия наукдин президентдихъни чун са сят хьана, са сят хьана адахъ рахаз, президент Академии наукдин, уьлумдин, ну, ахпа гьабуру хабар кьазва, гьикӀ я, вуч я, авани иранский культура, чи культура, ана куь меденият, куь Урусатди, Дагъустанди чизвани, за лагьана за, шаирар лагьана за, и Ирандин шаирар урус чӀалазни акъудайла, чна лезги чӀаларузни, чи чӀаларузни чна таржума авунвайди я, элкъуьрнавайди я, чаз авайди я, чизвайди я. Абурун тӀварарни лагьана за, куь шаиррин тӀварар я, вот, гьавиляй ви тӀвар чна кьунвайди я. Гьана кьунвайди я. Гьана кьунвайди я. Гила икӀ лугьун ман чна, Ирандикай ихтилат фена куьне лагьана, къенин конференцияни, хьанвай конференцияни Ирандинни Урусатдин арада 1813 лагьай йисуз хьанвай ислягьвилин, адаз вучди, къарардиз, ислягьвилин къарардиз талукьди тир. Куьн и мукьвара Ирандай хтанва. Заз ихьтин суал арадиз къвезва. Са тӀимил кьван тарихдал зазни са тӀимил кьван марагъ ава, зун са тӀимил кьван машгъул жезва. И 1813 лагьай йисалай инихъ 1840 лагьай йисал къведалди и урусрин Иранда авай къахчудалай и чилер административный чил гьикӀ пайнаватӀа, гьадакай квевай ихтилат жедани са? 13 лагьай йисалай 40 лагьай йисалди и къахчунвай чилер административ гьикӀ пайнатӀа. Амма, гьелбетда, лагьайтӀа, заз куьгьне девирдин тарих чизва, зун монголар къведалди, гьа вахтунди, куьгьне дегь заманди монголар къведалди, гьа патай специалист. Тарих им гзаф чӀехи илим я, амма гзаф разный вакъиатар хьанвайди я агъзурар йисарин къене. Гьавиляй чир жез вири гьина гьикӀ хьанатӀа заз чида, конечно, и ктабарни авайди я, заз лугьуз жеда, гьи ктабрал килигна кӀанзаватӀа, ахпа гьикӀ ятӀа, вот Низами муаллим, адаз, Низами муаллимни тарихдал машгъул жезва, гьа, как раз, за чешне чизвайди я. Адаз кӀанда ам я, ам период я. Низами, белки гьи период я, куьне жаваб гун. Да, да, гьадаз кӀанда вахт я. Ихтияр гайитӀа, иесиди кабинетдин са гаф лугьуда. И Гуьлистандин къарар арадал къведалди 13 лагьай йисуз октябрдиз. 12 лагьай йисан январдиз, февралдиз хьанвай тир Куьринский, Куьредин ханлух лугьуз арадал гъанвай тир. Куьредин ханлух, адан Къубадин провинция, Къубадин провинциядик гьа вахтунда кваз Ахцегьарни кваз, гьа чи дерени кваз Самурдин. Гьа вахтунда военный округ Дагестан лагьана арадал гъанвай тир, адан пачагьдин вичин властдин структурара, гьадан меркез тир Къуба. Къубада ацукьнавай тир и къарар жедалди. Ахпа къарар хьайидалай кьулухъди, 23 лагьай йисуз Ермолован девирда, идаз акуна Къубада акьван къулай шартӀар авач солдатриз. Ахпа лагьана абур полк, абур Апшеронский полк, муькуьбур хутахна кӀанда лагьана са маса чкадиз. Ахпа абуру хкяна къе КцӀар чна Кусар лугьузвай чка. Гьана авуна къелени, ахпа гьа абурни меркезни хутахна гьаниз, 1823 лагьай йисалай 40 лагьай йисалди Дагъустандин военный округдин меркез авай тир КцӀара. КцӀарин гъилик квай тир Бакинский провинцияни, Кубинский провинцияни. Ахпа яваш-яваш Куьре ханлух, гьанлай Мехлинский ханлар, муькуь, атӀа, Кефер патахъ авай Дагъустандин вири абур, гьабур яваш-яваш гьадахъ агалдайди. ГьакӀ вахтунда сифте кьиляй Дагъустан лугьудай округ арадал атанвайди я Къубада, Къубада авай тир гьабурун меркез, гьакӀ хьайила тир. 11 йисалай виниз Къубада хьана? 11 йисан къене хьана Къубада, 17 йисан къене хьана КцӀара. ГьакӀ хьайила тир Лермонтов акъудай вахтунда Кавказдиз, суьргуьндиз. Атанвай тир КцӀариз. Гьам атайди КцӀариз, вучиз лагьайтӀа а вахтунда восстание хьанвай. АтӀанахъа, абурухъа атанвай тир Тифлисдихъа, и восстание акъвазарда лагьана кьушунар пачагьдин. Гьабуру гвайнаваз им офицер связи яз атанвайди. Са гаф захъ лагьайтӀа, мад хатач. И Лермонтован «Лежу я в долине Дагестана» лугьудай ихтилат, гьам Дагъустанда, къе Дагъустан лугьузвай чкада авач, санани хьайи туш. Къизлярда хьана, и лезгияр авай чкада. Ихтилат физвайди я КцӀарин патарихъай. Гьадаз гьа вахтунда гьам Дагъустан тир. Дуьз лугьузвани, Низам? Дуьз я, вучиз лагьайтӀа Казубский лугьудай са, Евгений Казубский лугьудай са офицер авай тир. Гьада кхьенвайди я «Памятная книжка Дагестанской области» лагьана. Вири хуьрер, гьикьван инсанар ава гьи хуьре лугьуз, вири хуьруьн тӀварар, вуч кӀвалахар гьана авай халкьар лугьуз, гьахьтин ктаб кхьенвайди. Гьана килигайтӀа, са пай хуьрер Дагъустандинбур я. Са пай хуьрер ата къенин юкъуз Азербайжандик акатнавайбур я. Исятда гьа пата авайбур я. Гьавиляй гьа Дагъустан область лугьудай гаф, гьадан значение, мана, гьадан мана. Амма исятда, конечно же, дегиш хьанва. Ахпа чна чӀалар, лезги чӀални муькуь Дагъустан чӀалар, и даже если кьуртӀа, вайнахо-дагестанский чӀалар, михьи санал. Гьабуруз исятда гьабур кутазва северокавказский языковой семьядиз. Хотя тарихди, конечно же, гьелбетда же, амма кавказский языковой семья тир. Вучиз лагьайтӀа севердин пай, тӀа вини пад, абур геж хтанвайди я. Вообще халкьар, лекар, абур хьанвайди я, ото гораздо южнее. Гьана атанвайди, даже Бардадин отӀа пата хьанвайди, гьана атанвайди, абур со временем абур ваде хьайила, дегь заманадилай яваш-яваш, яваш-яваш физвай тир, это, а чкадиз. Вучиз лагьайтӀа физани, физачни чаз чизвач, чаз чизва, что от югда патай, амма яваш-явашди маса халкьар къвез, кефер патай, халкьар масабур къвез. Кефер патахъди. Да, да, кефер патахъди фидайла, атӀа южный часть, это, патара, абур маса халкьар къвез, югда Иран халкьар, ахпа ана араб халкьар, ахпа туьрквер, абур гьар са халкьар къвез, абур какахьиз гьакӀ хьанвайди. Гьатта абур гьатна, амма абур какахьна, ассимиляция. ГьакӀ хьанвайди. Гьа, гьам исятдани, гьа процесс чаз килигиз жезва, ма исятдани. Исятда Кавказ Албаниядин тарихдални машгъул хьанва, завай хьайитӀа. 2008 лагьай йисуз Кавказ Албаниядин тарихда завай хьайитӀа ина гьахьтин са конференция кьиле фена. Гьа береда палимпсестар винел акъатнавайди гьа береда завай хьайитӀа. Гьа палимпсестрин чӀал эвел удин чӀал я лагьана, ахпа куьгьнена гьабур чир хъувурла, удин чӀал туш лугьузва, Самур дередин халкьарин чӀалариз мукьвал я лугьузва, гьахьтин са фикир авазва, куьне гьикӀ лугьузва? Амма исятдани акьван бесвилелди ам хьанвай туш, ам гзаф, а чӀал гзаф куьгьне чӀал тир. ЧӀалар гзаф фад дегиш жезвайди я. Гзаф фади хьайила, агъзур йис хьайила чӀалар исятда, месэла, куьне урус чӀалан ктабар, абур килигайтӀа, да, если килигайтӀа, даже 17-й векдин, это, абур кхьинар килигайтӀа, квез кӀелиз жедач ам. Вучиз лагьайтӀа вири адан манани масад я, кхьинарни масабур я. Гьавиляй и чӀаларни къевай удин чӀал, безусловно, къевай удин чӀал туш ам. Амма куьгьне форма я чӀалан, куьгьне форма я. Ну, лугьузва, а чӀал староудинскийдиз мукьвал я, и чи агульскийдиз мукьвал я, лезгийдизни мукьвал я. Но ана гьихьтин кар аватӀа, де заманди вири чӀалар сад-садахъ галаз алакъа тир. Гьикьван гзаф чӀалар аваз хьайитӀани, къуншидиз къунши чӀалар мукьва тир. Ма, исятда, месэла, урус чӀал четин я гъавурда кьаз, то чешский, Чехияда авай чӀал ма. Но урусриз хъсан чир жезва и украинский чӀал, украинскийриз белорусский чӀал, белорусриз польский чӀал, Польшадин чӀал. Польшадиз гьана атӀанвайди, адаз лугьузвайди диалектный сунжур, икӀ лугьузвайди, цепь. Сунжур, сунжур. И гьавиляй инани гьакӀ тир, чи анани. Ча, например, лугьузвани, лезгийри вун гьикӀ ава лугьузва, вот, а табасаранри вун фиц ава. Ахтынский диалект вун фикӀ ава. Вун фикӀ я. ФикӀ я, фикӀ я, фикӀ я, фу. А это фиц ава, фиц ава, вун гьикӀ ава. Если килигайтӀа, гьисабайтӀа, килигайтӀа, чаз аквада и чӀаларун, и ихьтин, амма гьавиляй гьа вадеди за гьамиша лугьузвай тир, жедач, жедач гьукумат ийин, как, если эгер гъавурда кьун тийиз хьайитӀа инсанар, гьана яшамиш жезвай. А и вирида лугьузвай адан са чӀал хьана кӀанзавайди я, абур садвал ийизвай. Но и ахпа мад маса кӀвалах ава, и авазвайди я и кхьинрин чӀал, и ритуальный чӀал, и литургический, ибур исполнять, ибур чизвайди я. И как раз и жагъурнавай кхьинар, абур как раз гьа литургический текстар я ман. Ахпа авазвайди чӀал халкьар базарра рахада, и чпихъ рахада, и чна лугьузва хьи, и юкьни-юкь, и Кавказский Албаниядин язва, вот, и Дагъустандин и агъа пад, юг, Южный Дагестан, кьибле пад, и адан кефер пад, и Азербайжан, исятда авай Азербайжан кефер пад. ГьакӀ яз хьайитӀа ана авайбур лезги халкьар я. Ну, конечно, гьа вадидини абур гьана авайбур тир, абур цаварай атанвай туш, абур на чӀехи хьанвай, инал алайбур я. Гьавиляй гьадаз лугьузва гьа расселение халкьарин, это тоже гзаф важный, адаз лугьузвайди я илимди источниковедческий аспект лугьузвайди я. Гьамни делил я. Гьавиляй лезги чӀал авай тир, ну, вот чик лагьайтӀани гьа халкьар гьана авай тир, исятдани авай халкьар. Гьавиляй маса, конечно, маса халкьар бес чун масабурухъ рахана кӀандачни чи дегь заманда авай чибур. Гьа чӀаларни чидай тир, вучиз лагьайтӀа рахана кӀанда, гьавиляй и сирийский чӀал авай гьана, ахпа сирийский чӀал, фарсар ахпа хьанвайди я, араб жедалди, ахпа арабар хьанва. Ну, 12 лагьай эсирди, значит, Гарнати лугьуз сад атана, сафир, сафир лагьайла им путешественник лагьай гаф я. Мусафир. Ам атана, Дербентдиз ада кхьенва, Дербентдин эмирдиз рахазвай араб чӀалалдини, 12 лагьай эсир я, араб чӀалалдини, фарс чӀалалдини, туьрк чӀалалдини, лезги чӀалалдини, лакзанский чӀал. Гьавиляй гьа халкьар авай тир, но маса империяр хьайила, маса халкьарни къвез хьана, ну, особенно шегьерра абур хьана сад, это, гзаф ихьтин какахьна, алакъаяр хьана гзаф ахьтин. Гьавиляй и чӀаларни абурни исятда авай хьиз гьикӀ ава, бес чаз лезгийриз ваз чизва азербайжан чӀал, например, туьрк чӀал, урус чӀал, лезги чӀал. ГьакӀ авай тир гьа вадидини. Эликбер муаллим, и Страбона лугьузвай 26 цифради ихтилат, амма чӀал яни тахьайтӀа 26 нугъат яни гила? Гьам хъсан вопрос я, вучиз лагьайтӀа абуру лугьузва, абур лугьузва разные халкьар я лугьуда абур. Гзафбуру лугьузва, абуру икӀ кхьенва, абур халкьар лагьайла племена лугьузва абуруз. Вот. Но грек и чӀалал кхьенва глотая лагьана гаф. Глотая ам чӀални я, глотая халкьни я. ЧӀал и нугъатни я, диалектни. Ну, и, месела, лезги чӀалалди язык, ам мез туш ам, мез и физический и шей ам. Ахпа рахазвай шей ам чӀал я. Ахпа язык, ахпа халкьни я. Сколько языков лагьайла, ина гзаф я. Это гзаф дегь заманадин алакъа я халкьдинни гьада чӀалан. Гьабурун авай кӀвалах я ман. Гьавиляй иниз килигайла, абуру лугьузва ихьтинбурни ава, муькуьхьтинбурни ава, тахьтинбурни ава. Ну, акӀ жедай туш, халкь санал жедай туш. Ана ава основной, конечно, кьве халкь тир, къвалалай аланарни алугъанар. Вот, ахпа хьанва абурукай албан лугьуз, Римар атайла. Римар къведалди дегь заманада алван лугьуз авай тир гьа гафар. Алванни алан, да, кхьейвал, и вад лагьай эсирдин армени муаррихди алван лугьудай тӀвар хьанвайди я алу лугьуз гафуникай. Алу лагьайла им гзаф назик, гзаф ихьтин вердишарнавай инсан лагьай гаф я, благородный лагьай гаф я. Благородный, амма язва кьакьан гьахьтин дережадин гьахьтин. ГьакӀ лагьана ада ганва адан, амма, объяснение ма гьа гафунин источникди, вад лагьай векдин. Ахпа им чаз жагъана амма и палимпсестдини, албандин, исятда гьа Синай дагъдин, гьа ана жагъанвай, мискӀинда жагъанвай, хамар ана кхьенва. Гьанал кхьенва, Алу кхьенва как князь. Гьа значение авай чи чӀалани. Ахпа килигайтӀа ада корень, ам вообще хурритский, совсем древний. Гзаф куьгьне корень я, который и семитский чӀаларузни фенва, гьам чиз лагьайтӀа, аль лагьана, аля, это высокий означает. То есть гьа чӀал, ам гзаф куьгьне, гзаф дегь заманадин, гзаф Месопотамияра авай, гзаф дерин ва вилерал цивилизация авай. Ну, северокавказский хизандиз, чӀаларун, гьам гьа гаф атанва, гьам жуван гаф хьиз кьунва гьам а гаф. Рехбер муаллим, и Кавказ Албаниядин халкьарин хурритрихъ галаз мукьвавал авазвани тахьайтӀа? Амма исятда амаз гипотеза я. Гипотеза я, Старостин, Дьяконов Игорь Михайлович лугьуз за чидайбур тир, особенно чи институтда кӀвалахзавайди я. Ина авай тир Старостин, ина кӀвалахайди я, да, чи институтда. Зун авайди авай тир, ам ина авайла, зун авай тир, ата, Санкт-Петербургда, Ленинградда, ахпа Санкт-Петербург лагьана адаз. Гьана авазвай Игорь Михайлович лугьуз, гьада эвел кьиляй фонетический манаяр, шумерский чӀаларун, гьа чӀаларун, дегьни заманадин и кхьенвайбур авачни, и клинописьралди кхьенвай, абуру значение фонетически очень важно было, и очень абур установить ийизма, хьиз урус чӀалалди рахаз исятда. Вот. Гьада, гьабуру жагъурнава ма, исятда чаз авач гьахьтин специалистар, гьабурулай чӀехи, чтобы опровергнуть эту теорию. Вот. Но анжах чагу гьа рекьяй продолжать ийизва. Чам гьа как гипотеза хьиз кьазва, хуррито-урартский чӀаларун мукьва-кьилияр я лугьуда. Но это не значит, что лезги чӀал и Дагъустан чӀалар, что это продолжение, это маса чӀалар я, абур мукьва чӀалар. Гьабурузни туьтуьнай акъвазай ванар авай. Гзаф, гзаф мукьвал я абур. Хатар, как хатра чӀалар рахадайла, исятдани можно килигайтӀани, хатар, абур ото северо-западный Кавказдин чӀалар я. Ото кабардинрун, абхазрун, абхазрун патавай чӀалар. А чи чӀалар, и патавай чӀалар, особенно чи килигайтӀа дегь замандин гафар, виш гафар авайди глоттохронология лугьуз, например, рагъ, там, варц, нер, там, гьахьтин гафар, муцав. Гьа гафар абур чи вири Дагъустанрин общий гафар я, къумукьар галачиз, амай Дагъустан халкьарин, вучиз лагьайтӀа чун родственный халкьар я, чӀалар галаз. А лезги чӀалан аради алакъатар гьадалайни гзаф мукьва тир. И Алексеев лугьуз авай тир сад лезги чӀалан специалист, гьада лагьана, последний къакъатай чӀал лезги чӀаларихъ агульский чӀал я лугьуда, ам 10-й векдиз хьанвайди я лугьуда, гьа чӀал къакъат окончательно оформить хьанвайди. Гьавиляй чагу килигайтӀа жезва, и чӀалар гьикӀ къакъатзаватӀа, и вуч политический, сиясатдин кӀвалахар хьанватӀа гьа и чилел. Сиясатдин, вот, хьанва, амма халифат атанва, халифат атайла абуру атӀанва и территория, и закатальский авар чӀал, атӀа авар чӀал къакъатиз хьанва, вучиз лагьайтӀа уже, амма, алакъа амач. Алакъа амачир лугьун. А вот гьакӀ я лезги чӀаларни, и тарихди гзаф, конечно, гьелбетда, гзаф ам ганва адаз влияние. Таъсир кьабулна. Таъсир авуна. Рехбер муаллим, и фиярин чӀал, хинерин чӀал лезги чӀалакай къакъатнавай чӀал яз гьисабзавани, тахьайтӀа гьабур лезги чӀал яз гьисабзавани? Вот хиналугдин чӀал. Хиналугдин ва хинерин. Дагъустанда хинер, хуьр вахт за. рутул чӀалан нугъат я са. Ну, ам лезги чӀалар я. Абур, абур фияр, чи лезги чӀалан нугъат я. Абур лезги чӀалан нугъатар я. Къакъатнавайди яз гьисабзан, абур нугъатар я. Абур нугъатар. Нугъатар чӀалар туш. ЧӀалар, конечно, агульский чӀал, амма чӀал я. Ахпа ихьтин са кар ава ман, чи лезги чӀаларикай лугьузвайди, удин чӀал лезги чӀаларикай я лугьуда. Но анжах и самый важный, амма показатель язва грамматический строй. И вообще маса жуьреда, конечно, грамматический строй, адан чӀалан. Удинрин масад я. Гьавиляй просто абур гзаф, агъзурар, агъзурар йисара санал хьанвайди. Гьавиляй абурун чӀалар гзаф мукьвал хьанва. СтӀал са гьукумат хьанва. И вот, мумкин я, гьам яз тир и многообразие, признак многообразия. Вот, да. Но, однако, вот, и грамматический строй гзаф серьёзный кӀвалах я. Элекбер муаллим, исятда и вириз тамашна халкьарин ДНК-яр, абур акатзавай группаяр, жагъурзавай илимар арадиз акъатнава. Са бязибуру лугьузва хьи, Египетдин фараонрин ДНК-яр лугьузва Кавказ халкьарин, абуруз дуьз къвезва лугьузва. Кавказ халкьарихъ галаз. Цуьн Египетда хьанва 1490 лагьай йисара. Египетда кӀвалахна. Гьахьтин са мукьвалвал аквазвани гьамра? Ва за миресрихъ къвез фенвайди хьиз хьана. Килиг, зунни фейиди я гзаф, чазни акурди я, но индоевропейский халкьарин очаг я лугьуда и Анатолия, Анатолия, значит, я лугьуда, ахпа Кавказ. Числа Анатолияда Заргас, гьа чкаяр, гьана атӀана фидайла, ибур фенва Кавказдай яна, абур авай тир оледенение лугьуз муркӀар хьанвайди ман. И последний муркӀар, это ледниковый, абур хьанвайди неолитдиз. Ибур хъфир муркӀар алатиз, ибур инсанар фенва ана агъадалди, ана абур осваивать ийиз. Гьавиляй неолитическая революция лугьуз гьам язва лугьуда, гьам связь авайди гьа климатические изменения, дегишвилер тӀебиатдин. Гьавиляй исятда чна даже и Каспийский гьуьл, амма ЧӀулав гьуьлуьк галаз санал алай вахт хьанва. Гзаф, абур хьанвайди я, авазвайди я, там, это, Мангышлакди, это, ата патани, и патани, Карабагаз, и патани. Гьавиляй уровень, абур трансгрессия лугьузвайди урусдалди. Гьабур хьанвайди. Гьавиляй исятда авай картани авайди вахтар, конечно, абур чна сад хьиз кьуна кӀандач ман. Вот. Гьавиляй ДНК-ди абур гзаф, абур ава, спорный моментар ава, и гьуьжет алай кӀвалахар ава. Но, месела, армянру, эрменийру абур кьунва, ДНК чӀехи исследование хьанва. Ахпа ибуру лагьанва, армянрухъ самый мукьвал алай халкь я лугьуда лезгияр, 7%. Муькуьбур ахпа чувудар авазва 3%-ни, ахпа амайбур ноль с чем-то процент, совсем тӀимил я. Ну, армяне вообще отдельный, кьилди авай халкь, и группа я, чӀални, и лезгияр сакӀани мукьва-кьилиз жезвач абурун ман. Албанар гьабур ассимиляция авуна. Вот, гьавиляй, гьа ассимиляция, гьа чилерал хьана лугьуз, гьа гьанрал хьана лугьуз, гьавиляй гьана хьанвай абур ман вири. Гьавиляй и ДНК-ди, анализди къалурзава, но адан гзаф важный кӀвалах, я знаю, араб чӀалал мугьим, важный гьикӀ жезва? Важиб. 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 Да, вот. Важибвал, има необходимо тушни? Ва има важибвал лагьайла, им ихьтин значимость просто. Зи лезги чӀал уже сразу ам хьана. Ва и чисто вуч лугьузва ман. Артух хьана. Хорошо. Вот. Гьавиляй и ягъаз жезвач вири гафарухъ. И интерпретация жезва важиб, АтӀа фактар. Фактар, когда нет интерпретации, атӀа фактар кӀвалахзавай туш ман. Гьавиляй гзаф исятда им формироваться жезва ам я, илим я, ам я. Делилар, делилар кӀватӀ жезва вахт я. Гьа илимди гьеле инкишафнач ман, пара хъсан инкишафнач. Гьам физикадан гьакӀ я, делилар кӀватӀ тахьанмаз, адакай са теория хьана, гьам и кӀвалахдилай башламишна, атӀа кӀвалахдал куьтягь жезва лугьуда, гаф гьелелиг лугьузвай туш. Делилар кӀватӀ хьанвач гьеле, факт я. Гьеле факт. Вот. Гьавиляй чи вилик ахпа жезва алимрални кӀвалахар гзаф амукьдайбур авазва. Рехбер муаллим, куьне кхьенвай ктабрин арада Къавкъаз Албаниядикай кхьенвай ктабни ава, ахпа низда и Абу Бакр ал-Дербендидин энциклопедия кхьенва. Гьа Абу Бакр ал-Дербенди Къавкъаз халкьариз аид авай кас яни, тахьайтӀа гьам атӀана атанвайбурукай я? Гьа хъсан гаф я на лагьайди, вучиз лагьайтӀа ада ктабди кхьенва, зун лагьанва дагъвийрикай лагьана кхьенва ада. Зунни лагьанва са кӀеретӀ и группа, дагъвийрин группа акъвазнавай лагьанва, вуж ятӀани, вуч ятӀани са кӀвалах хьайила. Гьавиляй гьада лагьанва, أنا من أهل الجبل. То есть я, по-арабски, я из, абурун дагъвийрикай сад я лагьанва. Гьавиляй гьам Къумарай атанвай кас туш, дагъларай атанвай кас. Дагъларай атанвай кас я. Вот, ахпа адан лакз лугьуз, амма фад кьабулнавайди я ислам абуру, лакзру. Гьавиляй ана гзаф адан дустарни гьа лакзи лугьудайбур хьанва. Ахпа гьам за жагъай тир, эвелда и гьа Дербандиди кхьенвай ктабди кхьена жагъанай заз, адан и тарих ата Ширвандинни Дербентдин кхьей касдин тӀвар Маммус ал-Лакзи лагьана. Ахпа заз гьам жагъанва ас-Сахави лугьуз гьадан маса источникди, ам гзаф важный кар я, са факт кьвед-пуд источникди подтверждать ийидайвал. Тестикьардайвал. Гьавиляй гьам кхьейди гьа хашимитрин история, дегь заманайрин гьабуру кхьейди гьадан тӀвар ал-Лакзи я. Ал-Лакзи лагьайла, гьам лакз я, гьам Ахцегь патар, гьа патар, лезги патарун чил тир ам. Гьавиляй абур гзаф, ахпа масади муькуьми ата Бартерди кхьей тир и Дербентнаме авай тир Акташи лугьуз, Мугьаммад Акташи лугьуз, Акташский. Гьада вичи кхьейди гьа Мугьаммад Акташи къумукьди, Андрея лугьуда. Гьада вичи кхьей тир, ада кӀвалахзавай тир и Тарковский шамхалрал. Гьада кхьена вичи, за лагьана и дегь заманадин хабарар, за лагьанва кхьенва и са къадим, это текст, это рукописьда. Къадим манускрипт, это ктабда. Къадим ктабда вичи. Лап-лап обветшалый, михьиз куьгьне хьанвай ктабда къачунва вичи. Ахпа килигзава зун, идан, и зи Дарбандиди кхьинру, ана кхьенва, вужар аватӀа, вужар яшамиш хьанатӀа, са 60 касдин тӀварар кьазва, и Дербентда авай, и са паяр абуру лакзияр я, и чаз чизва ман, лакзи хьанва, чаз уже чизва гьина ятӀа ман. Ахпа килигайтӀа садакай кхьенва са Аль-Баби Юсуф лугьуз. Гьада кхьенвалда са тарих, это, тарихда, Дербент тарихда са ктаб. Вот. Чаз чизва и Бартадани кхьенва, и Дербентди са, это, куьгьне девирди, са 11 лагьай асирди, са историки, тарихдин ктаб кхьенвайди чаз чизва ман. Им са ктаб я, Ширвани Дербентдин ктаб, и Бинорскийди янва. Чапдаз акъуднава, им за чирзава уже, им Маммус ал-Лакзи тирди. И кьвед лагьай ктаб, килигайтӀа, Якьуб, килигзава зун, мад Зуфянов са 30 кхьена килигзава зун, Дербентнамедин и разные копии лугьузва, абур гзаф авайди я абур. Гьар чӀаларалдини, гьар са азербайжан чӀал, лезги чӀал, лезги чӀалалди ва араб чӀал, гзаф ава араб чӀалал, перс чӀалал, туьрк чӀалал ава гьабур текстар. А даже за сад жагъана аватӀа, амна и Чечнядин авай сад список, а гьана жагъана заз копия. Ам гзаф машгьур тир гьа ктаб ма. Вот. Ахпа килигайтӀа, гьатта ввёлда, а кхьенвайди килигайтӀа, вот. Если абур Юсуф аль-Баби, яни аль-Баби. КилигайтӀа, заз жагъанайди тӀвар, Матендаранди са списокда кхьенва полностью, Абу Якъуб Юсуф аль-Баби кхьенва и ктаб, гьана сохраниться хьанва гьадан тӀвар. Матендаранди хьана лехберна. Ху бес, ана авачни махтутатар. Рехбер, и тарихдиз политикади таъсирзавай вахтар пара авани? Ну, гьамишанди влиять ийизвайди я, и, ам ийизвайди я. Таъсир ийизвайди я, к сожалению, лугьуз кӀанзава заз, и гьайиф хьайитӀа, и кӀвалахиз тазвач, ну, амма вучтӀа, ма тарих гьам язва, адан фундамент, ма исятда политикадин чӀалахъ, тарихди идентичность ам ийизва. Зун вуж ятӀа, гьа тарихдай чӀехи жезва. Ма зун ни бубади вуж я, зун ни гада я, гьи хуьряй я, зи тарихар гьикӀ хьанва, нихъ галаз чун абур я, муькуь къуй я. Гьана абур тарих, ам ийизвайди, ма формироваться идентичность. Гьавиляй гьада влиять ийизва, конечно, политикадиз. Ихьтин суал гуз за. И тарих пара пай илим я тахьайтӀа политика? Вуч, вуч? Тарих пара пай илим я тахьайтӀа политика? Если ам и политология хьайитӀа, ана гзаф авазва политика. Если ам дегь заманадин тарих яз хьайитӀа, заз кӀанда, ана авазва илим. Зун гьа чӀавуз вер къачуна гатазвайди за и вири политизация квадарзавайди за ана. Вучиз лагьайтӀа, ина гьабур гьуьжетар авунва армянрин, азербайжанрин, нид я Карабах, нид туш Карабах. Чун ацукьнава, заз чизва нид ятӀа Карабах. Дегь заманадин. Яда ана авач суалар, жавабар амач ана. Ана кхьенва, Цавдек лагьана кхьенва, амма Цавдеи, даже гьа армянрин тарихди кхьенва, хренацди, абур албанский халкь я лагьана. Ибур я куьд туш, я куьд туш. Ибур албанар я. Ибур албанар я. Ну, исятда чавай лугьузвач, чибур лагьана, ана уже виш йисар, агъзур йисар хьанва, чун мана амачиз ма. Исятда гьана эцигнава абур, мискӀинар абур армянри эцигнава, чпи гъилералди, чавай жезвач абур чибур лагьана. Гьавиляй абур историядиз авай туш абур ма, и жавабар. Къенин къун. Ихьтин суал хьун кӀанзава за. Тарихди политикадиз пара таъсирзавани, политикади тарихдиз? Кьве патани авазва гьа сигъу, к сожалению. Кьве патахъни. Чун 1994 лагьай йисуз Оксфорд институтда куьне лекцияр гана. Чун гьаниз фена, гьана уьмуьр гьална чун. Гьикьван вахтунда хьанва чун? Зун са зур йис яни хьанвай за, амма гьабурун илимдин тухузвай къайдадини, жи илим тухузвай къайдадин жуьреда дегишвилер, тафаватар пара авани, гьабур вилик галани чалай, тахьайтӀа чун гьабурулай вилик квани? Чун сад хьиз я, примерно, за лугьуз жедач абур вилик ква, чиз лагьайтӀа вилик квач. Зун авайди кӀелзавай тир атӀа Санкт-Петербургда аспирантуради, ана ава, зун гьабурухъ галаз, ну, сравнивать ийизвай тир, ну. Гьабурухъ галаз йикъиз хьайитӀа, авач. АтӀана авазва гзаф машгьур алим Вильфред Маделунг лугьуз, амма амач исятда, гзаф чидай инсан тир, амма гзаф. Ахпа чи патай зи учительни, зи амни тир, та, я гьам исятдани, слава богу, чан аламазма, Станислав Михайлович Прозоров лугьуз. Гьавиляй за лугьуз жедач, им чӀехиди я, там чӀехиди я. Ида са муьжуьд ктаб акъуднава, переводар авунва. Вот. АтӀадани гзаф авунва. Гьабур кьве кас я ма, и, ну, в основном абур кьведни шиит история тир, конечно. Чи лезгийрин шиит историядихъ тоже гзаф асир авунвайди я, вучиз лагьайтӀа чи лезгийрин аради гзаф и сефевид вадиди атанвайди я и Яргунрин, Гъебсегьрал, Гзаф дявеяр хьайиди я. Къепсегьрин къвалар. Ахпа вот так вине къепсегьрал. Сабур гьа кьве пачагьри жи лезгийрин чилерал кьенвачни? Кьена, Жунейдни, Жунейд, мавзолей лугьуз, хазра лугьуз, гьакӀ лугьуз, ма бре. За как раз къе конференцияда лагьана, и Шейх Хайдар лугьуз, чи хуьруьн авазвайди михьи там лугьуз, Кук хуьре как раз. А михьи тамун авазвайди Шихардрар лугьузвайди. Ну, исятда чи Шейхардар лугьузвай гаф Шихардрар хьанва, са гаф хьанвайди. Гьанал, за чидач, ам вуж ятӀа чӀулав пайдахар ийизвайди, къачузвайди гьанал. ЧакӀу, ада са и абурни авай тир, къванерни авайди я, и адан, это, копытайрин, это, балкӀандин кӀвачерин, кӀурарун абур. Ахпа гилер кигайтӀа. На самом деле, а гилер, за чизва, это, чи лезгияр, это, гзаф кӀандайди я мифология, ма. И лезги гадайри гьанра авай, просто къизилар чуьнуьхна лагьана, кьинарнавай чкаяр кьечӀана, къван амач. Ну, за чизва, ада ахьтин къванер эцигзавай тир, има дулдуг лугьуз, и ада Алидин, Али ибн Аби ТӀалиб лугьуз, ада пайгъамбардин езни, гьам шиитрин чӀехи инсан я ма. Ахпа гьадан балкӀанди яна, ама мана акьван фенвайди гьиз ятӀа, ма гьахьтин авайди. И Али чи патал за къатай кас туш. Дулдуг лугьуз авазвайди и Дербентдин авайди са святыня шиитский, ма. Гьам за чиз, гьа, ама ахтанвайди я, гьа Шихардрахъ галаз связь авайди абурун. Абур чилай гьа къвалал, гьа Шихардрин къвалал эцигнавай акъван абуру. За чиз гьам, гьа, са алакъа авай, алакъа авай, именно гьа шиитрин история. Ахпа лезгийрин гзаф тӀварар язва шиит формада кӀуьран абуру, ма. Аликбер, например, тоже шиит. Дяве тухванватӀани, гьабурун тӀварар эцигзава лезгийри. Абуру вучиз ятӀани, вучиз лагьайтӀа абур агъада авайбур тир, дагълара авайбур, абур Мегьамедар хьиз кьванва, Агьмедарни, мото, Агьмедни Мугьаммед, им са тӀвар жи, Мугьаммед пророкдин тӀвар я, ма гила пайгъамбардин. Ахпа Усман, ам кӀан тушман тӀвар я абурун, и шиитрин. Усман. Гьавиляй эцигзава абуру атайла, тӀвар вуж я лагьайла, эцигзава гьа, гьабуруз, абуру рекьин тавурай лагьана, ам тавурай лагьана, гьахьтин тӀварар эцигзавайди я, ма. Гьавиляй, за чиз, это как-то влияние авазвайди я. Ахпа килигайтӀа, например, чи Гасан Алкадарскийди кхьенва. Гзаф адан шиитриз гзаф ам ийизвач ада. Не против был он. Он говорил, что абур сад хьана кӀанда. Абур агудиз алахъна, абур мукьваиз алахъна. Конференцияр иштиракна авурди я. Гьавиляй, амма авазвай тир са и движение, и диндин движение авай тир, амма 16 лагьай эсирди чӀехи хьанвай, акъатнавай движение тир османский гьукуматди. Исятда абуру Ирандин сближение мазгьаба лугьузвайди. Гьа вадиди амма Мугьаммед рехъ лугьуз, тарикъ Мугьаммадия лугьуз. Это Мугьаммед пайгъамбардин рехъ лугьуз, гьадан рехъ ялда, гьам, ибурни гьадан мукьвабур я, тӀабурни гьадан мукьвабур я. Гьавиляй чаз авайди я са гьа, ам лугьузва пайгъамбар, гьавиляй чун гьадахъ хьана кӀанда, ана агъадал хьанвай уже чун ана хьана кӀандач, чи чара хьана кӀандач, гьа движение гзаф популярный тир и Дагъустандини, и вообще Северный Кавказдини. Вучиз лагьайтӀа, авазвай ма потребность и санал яшамиш жез хъсандаказ. Чи жуьмя мечеть Дербентди гьана шиитарни авайди я, суннитарни, са къални авай туш. Чаз традицияр авайди я ихьтин веротерпимость. Гьасан девирда аман авай тир Тагъиев, гьадани гьа кӀвалахриз ихьтин ам ийизвай тир, пулар харжзавай тир, кӀватӀиз конференцияр ийизвай тир, и мусурманрин арада къал тахьурай. Шаламар кӀвалах кутуна фе. Гьа, гьабур. Са шейин хабар кьан, Рехбер муаллим. Куь кандидатвилин, илимрин кандидатвилин диссертациядинни докторвилин диссертациядин арада 30 йисаз мукьва вахт хьана. Пара тушни? Амма заз, зун вердишарди я, зи учительди, ада лугьузвай тир, прозара ава, ам исятдани кандидат я. Ам залай чӀехи я, гзаф пара. Ну, вот. Ам хьтин учитель вообще, ам хьтин ислам рекьяй, ислам чирун, ктабар чирун, куьгьне абур. Гьадалай чӀехиди авай туш чи Россияда ман. Гьадаз чна ктаб кхьена, зани, атӀа Пиотровский Михаил Борисович, и зани, чна гьадаз ам посвятить авуна ктаб «Чан аламаз». Гьам гьахьтин учитель я. Гьам тавурди за вучизва, зун гьадалай чӀехиди туш кьван, гьавиляй зун, вот. Ахпа лагьана исятда ина хьайила авуна кӀанда, жеда хьана кӀанда, фена кӀанда. Къуллугъ хьайила, къуллугъдихъ кьадай кӀанда. ТахьайтӀа, за абур жезвач, я бегьемвилелди, гьавиляй хьана, авуна хьана кӀанда, авуна хьана кӀанда лагьана. Вот. Регьбер муаллим, куьн пара яргъал галудди чаз чизва, галатна, Аллагь чалай рази хьурай, квез чан сагъвал тӀалабда чна. Анжах за суал тагана, куь рикӀик квай гаф аматӀа, буюр, куьне лагь. Ну, зун гзаф шад я куьне и зак хабар кьана лезги чӀалалди, Вячеслав, чун рахун тийиз хьайитӀа чӀал. Жеда, жеда, чун гзаф хъсан хьана. Пара хъсан. Чухсагъул, чухсагъул квез. Вот, и рахаз хьайила, заз гзаф хуш я и социальный абуру сетру, и аварру чпи чӀалал кхьидайла, вучиз лагьайтӀа абуру чӀал хуьзва гьакӀ. Лезгийру редко кхьизвайди я лезги чӀалалди ман. Гьавиляй чна аваррал хьайитӀани пример къачуна, заз чизва, это не популярно, за лугьузвай гафар. Ну, как-то надо заставить лезгин, чтобы они по-лезгински иногда тоже использовали язык, потому что гзаф ам я, чӀехи чӀал я, куьгьне чӀал я, и фикир авун, и фикир чӀехи я, ма уже жуван чӀалалди фикир авурла, са фад-фад фикир жезва. За чидач, это объяснить сложно, но жуван чӀалалди регьят я гзаф абур. И гафарни лугьуз, и там же это падежный формаяр гьикьван ава. Чи институтди экспедиция авур тир и Дагъустандиз. Гьабуру килигна и Дагъустан чӀалару, табасаран чӀала 54 падеж, 54 падеж ава ман. Ахпа дарги чӀалару килигайла, ана 70, 32 падеж ава. Абур исятда чӀехи пай ам ийизвай туш, ишлемиш тежезвай падежар я ман. Ахпа лезги чӀалан и тарихдин падежар килигайтӀа вири, гьамни интересный хьи ман. Гьам интересный кӀвалах. Килигнавай туш. И исятда акъуднава Мудраков, зи дустуни, Олег Алексеевич лугьуз, этимологияр ийизвайди Дагъустан чӀаларун и чечен чӀаларун, нахцыго-дагестанский языковой семьи. Гьада дарги чӀалалди акъуднава, авар чӀалалди, анди чӀалалди, гьабур вири акъуднава, исятда лезги чӀалар ийизвайди. Вайнахский это ийизвайди, чеченрин чӀалалди, абуру игруши. И ахпа лезги чӀалар санал жедайвал, гзаф чӀалар ава, гьавиляй ана гзаф интересный жезва гьа са ктаб. Гьина гьи гаф акъатна лугьуз. Гьавиляй за фикирдалди, вот, чи гьа исследованияр чӀаларун, медениятдин, тарихдин, гьабурал алакь тавуна, абурал алахъ тавуртӀа, ибур вири квахьзавай шей я. Квахьзавай шей я. Да. Гьавиляй за чухсагъул квез гьа лезги чӀалалди завай рахаз турди. Низам муаллимдиз лугьуда гаф. Са гаф зан кӀвалахда, Мирес, чун Москва шегьерда са кьадар лезгияр ава. Ахпа гьабурукай чун зурба алимар лугьуз къекъведа, чпихъ къачур дипломар авайбурни ава, культурадиз регьбервал гузвай. Ахпа дипломар авачиз, керпичар эцигдай цларин устӀар ятӀани, чун чӀехи итимар лугьуз къекъведайбурни ава. Ну ятӀани и Москва шегьерда авай инсанриз вуж-вуж ятӀа вири чизвайди я. ГьакӀ и вахтунда вуна ихтилат авуна, бес заз интервью къачуз кӀанзава лагьай вахтунда, нелай башламишда. За ваз лагьана, чи академикдилай башламишзава, ма, Абдусалам Абдулкеримович. Гьелбетда, инал чна чи кьведан ихтилат сад я, Абдусалам Абдулкеримович, им чна вирида гьуьрмет ийизвай, чи алимвилин дережадин еке, инсанвилин, вичин къаматдин, вири кӀвалахрин чаз чешне я. Ахпа вуна лагьана, бес мадни галаз интервью хъийида, бес алифбер хьараз жедани лагьана за. За ваз лагьана, жеда. Хабарни кьунвай чуьн, вучиз лагьай вахтунда ман, сад лагьайди заз алифберин къилихар чизва. Гьа академикдихъ галаз рахайди хьизни, за гьадаз лугьузва, им герек кӀвалах я, вучиз лагьай вахтунда Бакуда гьа патарани чаз лезгияр ава. Акурай, зегьмет чӀугвазвай кас, аватӀа хуьре мектеб куьтягьна, вичин зегьметдалди кам, кам, кам вегьез, къе атана, гьа академия чи директор институт философии хьиз, и алифберни чи яр-дуст, и институтдин директор я. Има зегьметди гузвай бегьер я. Гьадалай гъейрини заз лугьуз кӀанзава, на хабар кьуна ман, 30 йис хьана бес. Амма доктор жедани куь кандидат я абурни, за ваз гьикӀ лугьуда ман, ма чаз вири лезгияр чизвайвал, алифбер им ихьтин кас я, идахъ галаз гьи темадай хьайитӀани рахаз жеда. Ида, и касдихъ вичин чирвал ава, и касдихъ масадахъ галаз рахаз чида, тербия ава, вири кӀвалахрин вини дережадин итим я. ГьакӀ вахтунда зун инал хьунин еке метлеб гереквал авай тушир. Чи халкьдиз чешне къалуриз жезвай. ГьакӀ хьайила, буш къалурна кӀанзавайди ихьтин инсанар, интервью гана, маса кӀвалахриз, чешне жедайвал жегьилриз. Къуй жегьил акатрай вилик, фирайдалай кьулухъ, да, маса кӀвалахарни авурай, мягькемвалди ацукьна къе Москвада юкьва регьбервал гузва институтдиз. Чан сагърай. ГьакӀ хьайила, Эльбек муаллим, жи гунугдиз чпин кьетӀенвал авайди. Ма чна и гунуг куьтягьдайдалай кӀвекӀве са суал куьне чаз гана кӀан жезва. ГьакӀ хьайила са суални за цавай вилив хуьзва, за са суалдиз жаваб гуда. Ну, суал гуда за квез. Са хъсан суал гуда за квез. Гьикьван, вуч авуна кӀанда и халкьари чпин чӀалан, чпин халкьдин патал икӀ вине кьуна къекъведайвал, чтобы и стесняться тежедайвал, регъуь тежедайвал, и зун ихьтинди я, зун тӀахьтинди я, зун хуьруьнди я лагьана регъуь тежедайвал, вучиз лагьайтӀа хуьре авай са чӀуру кӀвалахни авай туш. Хуьре хьиз хъсан са чкани авай туш. Секин чка я. Секин чи, это лап-лап лагьайла вичин, ну, хуьре са чӀехи абурни ава, вири ви гъиле авайбур я. Вири ваз чинизва. Чинизвайди я. Санани вири михьибур я. Ахпа и гзаф регъуьвилер ийизвайди я чи гадайри, чеб ам туш лугьуз, и са шей чидач лугьуз. Абур кӀелайла чир жезвай шейэр я. Чир хьун патал хъсан ктаб кӀелун кӀанзавайди я. Вун кӀелайла садра четин жеда первый ктаб, сад лагьай ктаб кӀелиз. Кьвед лагьай ктаб, пуд лагьай ктаб, ахпа ам хуш хьана, ана атӀанти уже ам жезвайди я. Ам мяфет къведайла уже ам жезвайди я. Гьабта вуч авуна кӀанзава и халкьдин дегишардайвал, и отношение, алакъавал, отношение гьа и жуван медениятдал, жуван тарихдал. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай, хъсан суал хьанва. Завай хьайитӀа, заз чиз, чна жи чирвилер пара авуна кӀанзава. Адаз лугьузва образованность, артухарна кӀанзава. Яни инсандиз сад лагьай нубатда халкьдиз чпин тарих чир хьана кӀанзава. Кьвед лагьай нубатда халкьдиз чпин меденият чир хьана кӀанзава. И кьве шей халкьдиз чир хьайидалай кьулухъ аку, ахпаниздан вичи-вичин винел кӀвалахна, вичи-вичин жемиятдин къене тухудай жуьре гегьеншарна кӀанзава. Гьабур халкьдиз садрани регъуь жедач вич. Заз инсанар чизва, са бязибур чеб лезги я лугьуз регъуьзва лугьузва. Вучиз регъуьзва, вучиз адаз вичин тарихдикай хабар авач, адаз вичин культурадикай хабар авач, гьакӀ хьайила адаз регъуь жезва. Гьа культура чир хъувуна кӀанзава, халкьдиз тарих чирна кӀанзава, жи гъиле жи тарих къахчунва и шумуд империяди, Фарс империяди, Араб империяди, Осман империяди, ахпа къвезвай Урус империядини жи гъиле тарих къачуна, чаз Гьажи Давуд вуж ятӀа чирнач, чаз Къавкъаз Албания вуж ятӀа чирнач, чаз 8000 яш жи чӀалаз авай чӀал чирнач. Чун исятда урус гьукуматди чизвайди я и кӀвалахар. Чун им урус гьукуматди, гьада мумкинвал ганвайди, илимдин академиядин институт я. Чна чирзавайди, чна, наоборот, за фикирзавайвал, тарихди чун мукьва авуна кӀанзавайди я. Чна тарих чини, урусруни, азербайжанруни, эрменийруни, гуржийруни, ам са тарих я ман. Гьавиляй чун алакъа ийизвай шей я, ам чара ийизвай шей туш. Гьавиляй къе чна санал кӀвалахна кӀанзавайди я. Гьавиляй зун чирвилер пара авуна кӀанзава са гафунал. ГьакӀ я, гьакӀ я. Чирвилер пара авуна кӀанзава. Регьбер муаллим, Низам муаллим, пара кьван сагърай. Аллагь сивяй рази хьурай. Играми Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур, чна гунуг куьтягьдай кӀвале квевай са тӀалабун ава, чаз лугьуз кӀанзава хьи, жи гунугриз кхьихь, чаз подписка хьухь, жи гунугар пая социал сетра, чун, жи аудитория мадни гегьенш хьурай, жи чӀал фад вичин чкадиз хтурай. И позитив нотадал чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани хушхабаррин, шад крарин суракьдал чара жеда. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай, Регьбер муаллим, сагърай. Сагърай.